ngasisu sanathoi malemgi manglanda laktuna hairare magi nungtigi tamjaba mapaudu tamlare yambo hayengdi soidana yambunggi awaba isorna ubiraniye malemna haidi kaino nangi kochi kot pawado ai gyan tade fazana hayuba gyan tanaba hayeng khanglani kaibunoba hayeng adum khango yambungse ngaingamde yamna as ado abe aikoi ni gi punsi se amuhana punsinaba yararoidra yambo kesum khaluno aidi matam pumbada yambunggi natung inaduna adum laye kaidasu lapna chate adubu ainadi amata khamde aibu chingnabra yambo chingnade aina hairibasine ngasisu karigumba yambungna amma matheng chatpada akiba poklaba aibu ningsingbiro aduga yambo yambungna waraklaba matamda ningsingbiro soidana yambunggi mateng pangjage abe yambungna nangbu nongmata kawba ngamdi ayam lankre yambungna matam chana nanakta lakidabana nangi khudong thinaba machal oikre yambo adumna haiganuba aigi laibakta tamlamlabane aduga yambo ai hayengdagidi yambunggi nakta laklaroi malem taha taha hangjarai kaige sanathoi nokfe tawraga hairi yambungna miram lene aina lairam lene aikoi anigi marakta achauba taibangi oiba pallama laye mase aina namkhaiba ngamloye ngasimakna aina yambungdagi lapthoklani haiba nate aikoi anina numit khuding unaba haibase afaba nate yambunggi punsida akaiba lakaniye abe nang yambungbu aroraba aidi kana yengtuna layu haibana taibangda ujadrabasu manglan asida nangna ibu ngairamgani khana haraujabane aina maramoiduna yambunggi punsida akaiba piba pamdi adubu yambo marak talaktuna yambunggi tungi punsida thokadaba awanungaigi mapau tamlage ko yambo abe madu yade ayaba ngamloye yambungga aigagi sangsarse khenare aidi yambungumna taibanglakta tinba yadre adunane sanathoisu mamitagi mapisinthana hairai yambo ai chesarage ko yambunggi punsidi afabata oibiyo waraba matamda ai bunning singbiro ko yambo sanathoigi mami adu mayek sengna urambadagi mami samlaklei abe nang chatkinu ngai ko abe nang chatkinu haibane malemna phana haijarabasu adumak chatkre ukhidre malemsu masadu gyan khanglak laktuna phuk haugali aduga magi nak yeta kana lei haina koyeng yenglai kana su ukhidre abe tasengna ifamdagi chalabra yambungti nang udada karamda lelu haibano yambungsu natung ilau haibra mathangi numitadi malemgi ngarangi manglanda hairambadugi paukum ngasi fangle makhoina nahandagi koithi thiriba adu ngasi di fare makhoina chingramba pumbasu chumlamle thoibigi mamtongi manau nipa thoibigi na mama aduna oiramle thoibi pau adu tabada ikaibana loire mapuroiba amadi manemgi mamangda mapuroibagi mafamdadi khara makhai phari adubu manemgi mafamdadi mamai utpa ngamdre mana mafam asida yum asida ngasi phawba leirakpa asida manemna nongmata akanwa wa amata haidri natraga mabu pamdaba nungsidabagi mawong ama phawbasu ulakdri masimaknasu thoibina manemgi mamangda ikaibani numidangi matamni nganthoi police station dagi halakpada thoibidu makhoigi kada tuminna famduna leirami nganthoi na kaidore nasa nungai trabo thoibi kesumta khumlakte nganthoi changsilaktuna thoibi gi nakta nakna famtharai kaidoroge haibane wadu hangna thoibi gi makutta tapna pairai thoibidu wakalamada tauduna leirambana
masadu ikhang khange nganthoi na kaino ai changlabu fawba khangdaw makai unglisibu kaidoroge nangbo tamo aise yam phattaba mapokta pokpiram bachani tawrisi khalubada isana isase tukachare aibu kariki pokpiramino haina fawba chainingba fawre nganthoi du thoibigi masa sagan anida paiduna masadu mangolomdo onsil hali aduga hairei kaino nang haiduba adumaina kanana hayo hai asing bani tamo aina haise tamosu ai laurubadagi aigi phatraba laibagasi lauduna ware ai chaijagerana matam amada ingna chikna leijaramba imung amabu aina hek lakbadagi mapam marang khanghandre aina sidi hingning ba phauraktre oi chai lakto wayam harakanuko kanadabada wathi waram yam tawi migi laibak haibadani abemse aigi su ichalne babu nungsi kaigi nungsiro aigi inangala sida chawok libane adubu magi laibakta asumna thu haina tamlamle masibu aikoina kanba ngamro miyoi bagi laibak asibu aikoina kakpa ngamro aduga aikoi pumnama asibu masa ngaktani omora matanati nongma natraga nongmadi soidana loina chakhigadaba ngaktani masida yamna khanjinbagi mathau tade aduga hojikti aikhoigi awaba isorna ubiduna phattaba makhoisu pharakle hayengdi pulisna kota puthoroklani asinatro aikhoina nahandagi wana ngaijaраklise tamo aina maram oiduna awaba pidibase yamde aduna ai magi wadu loiba nangdana nganthoi phathatuna hairei ai sarok tore nang wado makha taradi thoibisu wadu makha taraktre nganthoi nungaitana magi loina bibu themjilai aikoi mioibana apam mawongda saningbu mawongda saba yaba natene masine punsi haibase masida yam hena khanjilunuse masida karigi nang nei kaidoino moina lanbagi moina cherak phangadori bane thoibisu mapuroibana ifa hek phajana hairabada karibu hairuni wakhaldadi adumak nungaitaba phauje adubu ma machildi thoktre nganthoi thoibibu ningthina themlaga chak ising janaba tausi haiduna thadokre ka aduda mathanta lehoraba matamda nganthoi kairaba thamoigi maicha ngasaidagi losinduna leiramba pumbadu mapal thoktuna maithongda tarare ibungi bema ichal dilai bok thidako nabung ama lei haiduna karishu tawba ngambaude adubu ichal gidama ichalna landaba asengba oibana isorna makhoi pumba ado para tambigadore ichaldi nabungbu kayada waraukrabano khangdre nongmatasu manglanda laktuna wahi amata hairade pharakliba nupa manga adu punna korta puthoktuna makhoi gi oiba wahang pahong amadi tawfam thokpa kaya tawri adubu numit asimaktada makhoi gi waroisin purakpa ngamdre maramaduna makhoibu ningthina investigation tawnaba haiduna numit nini gi matam pikre pulising aduna nupa manga adubu puduna lagle hauji khwailuriba asi nupa manga asi tongan na machil hangba matamda amata machil manadri amana ama hai tawduna leire masi pumbagi mathakta boss haina makoina kauriba nupa asinadi hanadagi mafam masida sanathoigi misigi matangda chenabani haina pharamliba pumba asi masak khangde haina hairi laibak asigi wayal na kanbra natraga isorgi nongdam na kanbra haibadu ngaiba tare pulisu makhoigi wari asida mamai mako khangdana ngauduna koichenchen ba haibadu oire pulising nasu kana hotnaduna makhoina tawba yaba makai tawre thaudok aduda chenabani haina lauriba nupasing adu korta puthoknabagi tanja adu yorokle haiduna pulising aduna makhoibu puduna lagle
Asomdana Malem Nganthoi Thoibi punna laklei. Mayam ikoi koina leirabada court amagi tokfam thokpasing tawkhre. Nganthoi hoigi lawyer aduna kanna maral leiraba miyoising adubu dandi phanghanaba hotnare. Wayel adu pakna hekta loisinba yade. Amana ama hai tawduna adum lei. Nongmadagi nini dagi humni asum matamdi haujinkiba khanghaudre. Mihatpa maral leirabasing aduna nungaina leiba aduga awaba taba imungdana hena chaina piba haibaduni oiriba phibam asi. Matamsu asum haukhre. Nganthoisu magi tawgadaba thabakta kaya pukning changba ngamdre. Mata nate malem suni. Malemgi yamlaba farmsing adu hanna yenglaktaba numit masing yamlaklei. Naitom pokpa masagi sakfam ubada Purnima tanggoy ongadawre. Machana nungay giroi haibagidama khanghanjade. Adubu machagi matawdi yengba ngamde. Kana khanghanda ahing khuding kapjay lona waraujay. Magi maraibag pusu mana maraibag tibana machabusu thire haina tatana chaijay. Numidangi matamni Malem kuina thadokluraba magi study table adugi manakta famduna diary puthoktuna iri. Ukhidaba kuire ko manglanda laklambasu kuire lakhidaba kadhaida leibage nangbo yambungi nakta amuktadi halakhoba. Tanja aduda Purnimana ipingpingna laurai. Bungo nangbu tabro amta laune. Malem wakhal amada leibana mamana kauribadu tarabasu khumningba faude. Adubu mamana amuka hana laurlibadu tai. Ibungo nangbo amta laune he loina mangwa tare ni tawrise. Mai cha immi nangbo. Malem phuk haugatuna mapanda chenthorai. Makhoigi yumdagi khara khajik chathoktuna sariba yen makon adu mai chaktuna leirami. Malemsu ipingpingna chensili. Purnima yengi mathongsing adu hangdoktuna angamba makai tanthoknaba honari. Mai chakliba aduga isam samnana leiriba magi chechang amadi yen machinjak marum thamliba mafam adudagi pochai khara thangdoknaba honai. Adubu matomta oibaga maina chaksilakpaga potna yambaga pakna loiba nangde. Yen machinjak bora ama thangnaba hotnabada kadaidano khangdana palle. Adugisu mathakta maidu mana leiriba adomda yausilaklei. Purnimadi pakhatpana loire. Malemsu kanna muktuna chingthoknaba hotnai. Khanghaudana machindagi haidokhi. Kadaidano onthokna pharak tana palleda. Gyan tahaude kanagumba amana mateng panglakpagum ngasai makai adukwana chingthoknaba hotnabada yadaba adu irai laina mi amana mateng panglakpagumna yare. Amadi mabusu mai marak adudagi laktuna inthoklakpagum masadu maningda khanghanhali. Malem wakhalda khangning singlai. Nongma sanathoina hairamba wahaising adu. Malem mamaidu koileirena yengduna karigamba posak ama thibagum tauri. Aduga machindasu tapna sole. Abe tasingna nang aigi nakta aigi ting panglibaro yambung nadi nangbu ubu fangdre nang nadi aibu ubro karigumba nang na aigi inakta laiba tarabadi nangi saktam uba fanghandrabasu nang lay haibagi sahum amatadi pira uba. Malemna wahai khara asi hek haibaga yamna akanbadi nataba nungsit ki sahum ama masada yairai. Malem swailawi mapisu tarai. Abe nang tasingna aigi naktagi hendokta boire ko ainadi nangbu udabanina nang lay haibasu khangdre. Ngasigi thawdok asida tasingna nang na aigi iting pangkiba tarabade. Abe ngasi tangti aigi manglanda lakpiyuba nanggi apamba nang na pamjaba amatang hairau lao. Machana murum sonduna leibaduda Purnima changlaktuna hairei. Kaidore ibunga ima abayam soibadagi haidokhi adubu makhadi tade. Purnimana onthokpanida ko nangse mahata ningsingduna nasada awaba piduna ta leirabo. Imasu khangi
ichana mabu kayam nungsi haiba adubu kaukthokpa haibase tamgadabani natrabadi aikhoi karamna hingani imasu mabu nungsidaba natene adubu maga aikhoi gi marakta achauba pallama laikre madi lai oikrabane aduga aikhoina taibang mioibane miga laiga kaidaunungda punna hingminaba yaroiko malem magi mamangda abem uba amadi abem na hairamba magi naktagi lengdana laigani amadi ngasi thokliba thaudok pumba mamada haide karigumba hairuba tarabadi mamana pakhatkini kini haina khanjai matana nungsiruba amadi magi haiba oibana kaisu phaudabani haina khanjai lekai mising khara laknaduna mai chakliba adu mateng panglare mayam langnabaduna nganthoi chelaktuna yaurare matamdu phanayamna thengjile makhoi mayam changduna maidu kalaba matung hayeng nongalaga kari tawba yabadu tawrasi hairabada mayamsu loina hanakre adubu nganthoi leihori Purnimana khangdre imasu karino tawribase nganthoi maisibu kamai tawrino manungda mai leibroima maiga leiba nateda aisu khangdre tawrise malemna aisu imungda changlakpa koidre aina ngasaidagi leirambadadi kaisu tahodabane Purnimana aduni ne tawrise khangdre imasu pharese hayeng nongalagane ningthina hek yengba haiduni nganthoi adoima hojiki oina aikhoina khajiliba mafam masida yensing asi laibadi kaisu tawroina tawgadabadi mande malemna farese tawraga tawre kaino kaidawrune nang chalo la thengle ai thindoke nganthoi yare lehor ai adum chachage asai phok sum thindoke nungai deba malemna nganthoi bu thongal fawba thindokluge hairamlaga thoglai adubu makhoi anigi warida adum nganthoi hoigi mayum yauraklei nganthoi aikhoi anidi warida yum yoba khanghodrane phare lehoro nangsu aisu chalage yagadro hera kaisu natese nganthoi su lehore malem matomta asum lakpada nganthoi hoidagisu khara laklei magi mayum yogadabasu khara watli yum anigi mayaidani leiribadu malemna sum lakpada magi maningda kanagumba mi ama inarakpagum tawi malem chatlibadu haifet leplaga karino haina khali adubuma gyan khangda tarai aduga hairei abe nangsidiba malemna khali magi abemna magi matung inabagini haina adubu masak ubasu nata athengba ahing asida onthokna pharak taba haibadu oire tawriba matausi ngahak amuk chatle aduga nakalda horiba uwa aduda kariguma posak anina koi chen ba inabagumba gi mawong manba ama tawrai pot adudi uba nate wa lengliba adutani malemna as nangsidiwa chumna nanglei haiba khanghalaga loire aduk yamna sawridubu karigino athengwada itomda chatli haibagiro natraga aingonda ki haliba haidura aidi amta kideko malemna khali magi abemna tawribani haina adubu tasengbadi mapam adugi lai phataba inarakpani lai phatabana inarakpada sanathoina ngakthokpani thawai anina inarakpagi sakfam aduni malemna wa marakta uribadu malem kaisu khandana adum mayum tamna halakle Purnimasu machabu ngaiduna leirami macha halaklabada pothana bahaiduna changminarakduna magi kada changnakhre malem ngahak wakal khanduna leiramlam matungda tumthakre ngasai mana haikhiba matungina magi manglanda sanathoi phaurakle yambo malemna abe manglan oibana malem karisu phongdokpa ngamjade thawai oiriba magidi manglanda nungai jabani magidi manglanda pumnamakni adubu taibang oiriba magina manglan haibasi sangsaramani yambo matam pumbada aina yambungi matungda senaduna chatli
Kaidaunungda yambungbu khudong thiba thohaloye. Ado yambung hoigi potham nadaba ahamba mafamse aigi oijarage. Malem karisu khumba ngamde adubu magi abemna hairibadu taraga mangakta maknomjai. Mafam aduda gunmhor panbi amta thabiyo. Maduna aigi pothapam oijage. Aduga yambungi awa nungaisu mafamduda laktuna napau tambiyo. Aina yambungi manglanda lakpase matam kharatangine punchigi oiba yaroi. Aduna yambo gunmhor panbi amatangdi aigidamak thabiyo ko. Wahai kharasi hairamlaga sanathoisu mangkhre. Mathangi numitni malemdu mana tawgadaba thabak pumba kauthokduna ngarang magi manglanda abemna hairamba mafam adu karambano kadaida thabana phagani haina yengjai. Nganthoina kaidorino nangsida. Malemsu migi makhol ama tarakpaduda onthorei. Oh, ai swaida kainom sum semsirana yenglambane. Kai semge haibano nangwa. U panbi amta thasira tawne. Aduga swaise laisu kharasu thasirana tawba. Aduna mukaigi khangde ai wakhalse pothapam ama ikang khangde aigi pothapam thibane. Nganthoisu kari khumsige khali magi marupna phangliba maichak asi mangondasu phaudaba nate. Amana machal kainabagi aduga amana magi nungsijabi kainabagine. Maichak asi kanana heli kanana tai haina karamna phongdokani chap manai lainariba matau adu. Malem khudak aduda mafam adu sengdoi. Mamaga nganthoigana kona tawrasi haibaga yadaba makai chak chagani thakani khangdaba makai numit aduma mana tawgadabadu tawduna lei. Numitna sum thengjilaklabada nganthoisu magi thabak lepa yadabanina chatkre. Purnimana machabu chak khara themduna pijare. Chak ising toklaba matung leichar khara leiruni haiduna thokre. Malemna lambida leiringai makoigi lawyer adugi call ama lai. Sir, ai hauji lambida lei. Sir gi umda lakchau haibra natraga office da lakchau haibra. Lawyer aduna office da oina law adudi. Phare adudi ai yausilaknaba tawrage. Ngai haki matungda malemsu office aduda changlaga makhoi ani wari sanare. Lawyer aduna aikhoina tawba yaba haibabu hauji gang rape ki case ama aduga mother ki case ama ani asigi mathakta nupa ataidugi mathakta makhoi gi tongan ba case leiri. Aikhoina khangadaba hairadi karigumba miyoy amabu kidnap tawba haibadi kidnapping or abducting in other to mother haiba sida Indian Penal Code ki section 364 gi matungina punished with imprisonment for life haina yauri. Masigi mathangda aikhoina kanba yaba mana Indian Penal Code ki section 107 da abatement of things haibadi mina inchinduna kariguma thabak ama tawhanba inchinduna tawhanba haiba sida aikhoina yengba yaba si mi ama kidnap tawra u haiba gumba asini. Section asigi matungina aikhoigi punishment tongana leigini. Pumnama asigi mathakta leiriba si makhoigi thabak asida leader oiriba misak asigi oinadi maikai kayadagi thattuna mabu mapunji chupa man hek sidri fawba jail da lehenba natraga magi punchi loidri fawba thori yanwe. Maramdi mangonda panba yaba case yami. Ahanbada kidnapping from lawful guardianship section 361. Anishubada kidnapping or adopting in other to mother section 364. Ahumsubada gang rape section 376. Marishubada rape by a public servant section 375. Hairibasing asi panduna mabu life imprisonment ki charak pibe. Malem wari pumba munna taraba matungda hairei. Sir, aikhoigi maikaidagi haijau hairabadi magumlaba samas asigi mahik amabu hingduna thamanbiganu haiba asini. Ma ama hingduna leibada matungdasu asigumba natraga asidagi hena sathiba thodok thokloi hainingai leite. Ma ama
malem asidagi manghanba haibasi yamna luba thabak nate adubu aikoi achumba pame ngasi fawbada kanada sulala khidre aduna makoibu matik chaba chairak pibiyo karigumba saroina makoibu matik chaba chairak piba ngamloidaba leirabati aikoida sinabiro aikoina thokpa tawjarage lawyer adusu munna tai mana khangi madudi matang asida malemna matik chaba chairak hairibasigi wahantho lawyer aduna phare aina ngamliba makai honagani achumbagidamak maraleba makoibu matik chaba chairak pinanaba honagani makhoi ani ngahak wari saraba matung malemsu mana leigani haiba lei chara khara adu leiduna laklei